Êke ji baştirîn kargehan li ser astê Iraqê û Kurdistanê li çêkirina pêtivî û amêrên girêdayî bi boriyên hinarina neftê. Rojane bi vî rengî karê wan dihête dîtin. Ev proje projeyekî xizmetguzarî kirtê neftê ye. Li deştî Nakûr li qezaya Berdereş maweyê deh sal e kar dikin. Bi hewbeşî li gel hindek şarezayan û mistesmirekanî Emerîkî ne. Nêzikeyî 700 kirêkar li Kirman şol dikin. Seta heştayî kirêkarî xomalî ne, seta 20 jî kirêkarî biyanî ne. Ema li gel kompanîkanî derhênanî neft xizmetguzariyên bo pêşkêş dikin. Heye li Kurdistanê jî heye belam bew hecme niye, bew pêşkewtin niye, bew teknolojiyê niye. Ew amêr û teknolojiya ke lêre bikar tê li zor kompanîkan bikar nayênêt. Ditanît borî neft rabikêşîtin و ditanît mesfa û xezanî gewre bo kompanîkanî derhênanî neft dirust biketin. Êke ji wan kargehan bi sedan derfetên karî dirûst kiriye li sinorê Berdereş. Çavê hikûmetê jî li projeyên bi vî rengî ye. Hebûna va kargeha dibîte egera bijaneve û geşekirineka pitir a aborî ya Herêma Kurdistanê ve dibîte sebeb jî ku deyan milyon dolar pare neçîte derve yanî ew pare her daxilê Herêma Kurdistanê de bimînît û tedawul di nav menteqê de bihête kirin ve dibîte sebebê pêşkeftina pêşesaziya neftê jî. Înşallah eger nefta Herêma Kurdistanê bihête dubare bihête Tasdîrkirin bêguman dê pitir îtimadê li ser eva keresta ket ev kerestên navxweyî. Deh sal e ev kargehe li Berdereş hatiye danan. Tanoke beşeka pêtiviyên girêdayî bi kereste û amêrên boriyên neftê li vêre dihêne çêkirin û dikevine di nava bazarên herêmê û Iraqê de. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Berdereş.